mayambu ahanamukta warina chomgi maikidagi ikok nona taram noksari tabidasi ekhuna pujarakpa warida nongma panba ahing warigi kunchuba tangka ngasi ki tangka asidana warisina amuk kari kamdoriba habado mayam punamangna warisi punna taminarasi tabidasi nongma panba ahing warigi kunchuba tangka thawai jakpada helab ke chubi makoi ohumgi manakta leiraroi haduna khongthang maning hanba hokre to makoi da ji khoi kokchau khoina wari saba matamdasu thaina bigi thagat wahai magi wari dana pikthan kibani aduga makoina thabak chatpa matamdasu kechubi di karantai mabu puroisi haduna pukidaba kayaduna masana masabu ningamdaba warau jaba yamna pokki masidagi laraktu da kechubi bu yamna toina to mana kawra phawbada kechubi manakta chanlakide maning halla hallaga nakhoi gi manakta ai leraroi haduna adum thokpa hoki tomba toina toina kawba matamda kechubi thuraktabadagi mangangle mamanaba aninasu kechubi toina toina kawi laraktu mafum amada mo hongani amada mo thamngani aduga toina kawi aduba kechubi di kedungi da thuraktre tomba matomda khalle kainuni ngasi aina kawba thuraktrisibu kari surabjano natraga matam loirabjalane wakhan mon khalli aduga hanjin kechubi toina kawi thongman laktrabada laraktugi manungda iriba atop warolsing tomana amomdang oina paaba hore masigi warolsing parakpa tarabadi kechubina atai mafumda leiba tarabasu mana karigumba taraba adum laktaba ngamde kechubi panglap lapna chakhibadi natte lotlibani chakhrage haduna khongthang kharabadi thangkhrabani tomana laraktugi marol adu manungdagi korok matamda kechubi khonjendu tabada mak laktaba ngamdre adum lae kechubi changdana bakan honai adubu laraktugi asang mamorol sing adu parakpuduna adum laklaga thongin mapanda hek leplabada kokchau omjena jin ure tu asida lere wahai du harakpada tombasu paramadu lebi adugi yengi yengtholobada thongin maramdagi keru lokok sakta maduna yelakpadu ubada tomba masapa maswai laukre ngakmana kainom towi laraktugi manungda man hapchilamani thorokpasu larik mandagi thorakadabani adubu thongin mapandagi mana lumlaga yenglamadu ubada ngakpa yamna phawki adubu khudimak tayonaraga tomana hangi nangdi kedoriba ngasai makai aina kawbada kadai liba aduga adomnagi thoroklibduna karige kechubi khumde makhut adu tapna machinna chikladuna tamma chalai angang machana ningai dobagi moonga chamane tomana tebandugi mathaka thangali adugo wahange toma ngasigi numitlase taseng ngai lalasigi manungdagi kechubina thorokhidaba thongin marumdagi oini yelakibasina angakpa amadi phawe kechubida tomana wa yamna hangi adubu kechubi sukhumkhumde anam yamna kanki tomana khumane nang manungsida yawkhibane aduga nangna asomgi thongin marumdagi thoroklibasina hayo nang lona thokpa ngambra akoina phana thamjilamba tarabasu lona thokpa ngambra kechubi manga hai thokpa ngamde habagi ingit amade bi adumna piba tarabasu ranjika kokchau gu sungai rajida sangi kechubi akoida haibiyo lalaksigi manungda nang yawkhibani aduga nangna asomdagi laklibasina sengna hayo nang lalaksigi manungdagi natrabasu atokpadagi nang thokpa ngambra kechubi wangangde mang haiduna ngamde habigi ingit amade piri toina hanglabada kechubina pakumpi dabadagi makhoisu hangdre tomana makha tana mak wari sari wari dusu atai gi wari nate makhoina jingle mana purakhiba magi thaina bigi wari ngakteni thaina bigi thagat wai thaina bigi lawsing magi mahi kaya asida makhoina ngaujaba makhoina penjabagi wari ngakteni makhoidi thaina bidu pungaw ngawre masigi wari singase kechubi kaidongi taningde tabasu pamde maga pullaga asukkuina loina daga lerekpasida mabuna masingda padaba thaina bitabu thakat khibasina kechubina makhoibu warawi mamangda mana su mateng yamna pangkhibale madusingado makhoina loina kawkhra male thaina bigdamaktani haibadi makhoi pungloi lure horen chinglembu unagani aduga mangonda gisu akoina tamba yaba kaya ama tamgani hajuna tomana haidi masidagi
Kechubi warauba yamna henkibaduna makhoi gi manakta sunglei leraroi acheng tanja ngaiduna ai chengkhrage haduna khankhre ngasawai chenba horurabani adubu tomana korokpadigi chenbi yakhidabani asumna thawai yamna nungaidra leiki mamangda leramba yamna mangau thiba kochen chelamba Kechubi ngasidi tumin leiba habadu oi tomana Kechubi gi thamoida nungaitriba magi awaba thoin henna khangde aduga mana su themjinba karimta tawde magi thokpa thaba adum tawni adubu nongdambagi laiba angakpani hayengi numit ase nongma pamna numit habado chap chana tholammi ngasigi numitadi magi thabaksing adum tawnei aduga numidangi matam sisu makhoina tumba matamda Kechubi gi manakta changde Kechubi gi wari kya kana sanade makhoi ahumda onsinaduna chinglemba gi manakta punba magi thainabiga kariguma khara tamjaba habasida makhoi ahumna hena thawai yauna wari sai Kechubi numidang asisu lepham khangde makhoi gi wari singa sina mabu yamna wahalle thaina bisu chinglembana korakpani aduga Kechubi su chinglembana aanbana korakpani adubu aibana hena luna tohning habasidi hauna sani ahingi matam phanama thengjilagle ahing nongyai gi pung 12 gi matungsu oirakle Kechubi bu tomana larek manungda hapchilamde makhoi gi tebandu gi mathakta makhoi bu sangnanaba thami Kechubi thawai nungai dabadi kainoma torabani makhoi khudi maksing asina isi sina tumlingai tanja asida nakhoi ahum lehoro ai chalage haduna Kechubi ngasidi mabu amakana thiraka phangdanaba larik asisu man paisille aduga khongthang tamna tama thangi chalamdai gi matamda Kechubi na harami oja tomba aina nangbu yama thajaki taibung panchita aina mu lakpada ojana aigi mateng yamna pangi aina su ojagi tmak pangi aigi mangau thiba irang langu mata wasida ojana ai bathau sabidre aigi mahi haidaba aigi matik chadaba mong mata wasida nakhoi myam gi minokhom oire nakhoi nungaina tumhoro nungaina lihoro ngasi gi nongo panba numit asida nakhoi myam gi maraktagi aidi mangkhrage ai chalage asumna kapna thawai nungaita mahak adum chakhi chatte chaningdabani makhoi myam gi manakta leningi adubu mabu mirai birabada kari ga sida leiruni haduna khongthang thangkibani chinglem gi manakta chaningi adubu tiglembadi magsu thaina bi koba amagi loinaraga leiribani na magi manakta changlaroi athapa chingnung manungda chakhrage haduna Kechubi adum chakre Kechubi chakhrabatung pung amagi matung adwaidani tombagi manglanda mangoi hawai kadiyoi mami sami maye khara adum uri base Kechubi na mangonda thawai chakna nganglakpa thawai chakna cheibagi khonjentana magi manakung ase punin nili manglani makut thabaka thami aduga tomba masapo parapara hairi tombasu manglanduda Kechubi kanna kawi adub Kechubi mana kauribudugi wangmada adum lapthokibagum toy minute mari manga tomba masadu parapara hairabatung mit khangching singi mit singlebadusu khanglaw lorokpani mana lawbudu tabada mamanaba ani misilei aduga tomba lenghallaga tomba kidore wahaido harakpada tomba thawa sade manakti yenglei teban mathakta Kechubi lehobani Kechubi kadai lebani yengi Kechubi leramdabadagi Kechubi kawi koi thi kadugi asom manungdachu koi changduna thi ranjit amadi kokchau su Kechubi kauduna koi thirami adubi Kechubi leramdre magi laraktusu leramdre masidagi tomba thawai yam nungairamde kadai chakre Kechubi hadakti kauba matamda khonjel adu pharaduna kapning tore Kechubi na mabu warore mabu shaukhre habase manglan sida uriba Kechubi na mangonda ulamliba mong matawasina toma khangi laraktugi matengna Kechubi kaugadabasu laraktu leramdabanina karamna thikani kadai dabu yenguni makhoi gi lonsilamba thong sisu hangdoklamsina khangle tomba Kechubi mangkhre Kechubi makhoi gi marakta chakre habase nongandri dalal adugi mathakta kakhalli aduga matonda lepladuna
Kechubi kawi basida phawba Kechubi lakidre laktabadagi Rajit amadi kokchawna tomba themi tomba kablei mangamoy leramgani asoma sakhibarumgani ne karan taba laini mangau thibaneba koiba sakhibarumgani ne tomba kapi koiba chatpa karan taba chatpa natte ma aingonda waraukrabani ekhona dak tawriba mawong mataw sida ma ekhoida waraukre khangi ma lakadaba mandre lariksi makribase lariksi mana puruk salamani ekhoina mangonda laknakhiba mangonda karemnakhiba kayaduna man ekhoida waraubani Kechubi nang lao haduna tomana kapna kawi mamanaba ni nasu Kechubi kawi aduba sunglak laktre ani duna themaduna chinglemmadigi mateng ni duna amukana kawnaba tawsi hai adubu ani duna phana themlabasu tomagi thamoidadi yadre manglan sida uriba kayase Kechubi na mab asuki mati waraude habsa khange minute manga taragi matungdadi amang manongi mapaina atiya pamukup singkre nong su kan nai thare ngasi nong pa manu na sida nong pa manu min habadi makhoi uhum na bab oide khangsu khangde nong kan surak padagi tomba amuk na kan Kechubi kaure nong kan tare basida kadai dano nang lotliba kadai dano nang leliba lao ai nongoda ngangaroi ai nangonda sedori lao ai knakta lao haduna Kechubi bu kan kawi adubu Kechubi sunglak lakidre tomba kapasida mamanaba ani na mabu themi nongalaga phajana thisi haduna tumtha na bahone adubu tomba tumtha sukya yakide asumna Kechubi di larik adu magi makokta habluduna lukokpaduda larik adu thamlaga madi cheli budu kapna nongmraka chelibani nongalamdai pungja khara sida kadai da chalibano kadai da thungadabano Kechubi khangjade taibang minadi mabu ubanate masigi tanja nong churakpasida kanaguma singna larik adu uba tarabadi larik ama paire haduna ki phawgadabani asumna sum lakpuduna phanama lakre chingyam yusilakle cingya yusilakka matam sida nongan phung tarakpa tanjani adubu nongdi adum tari Kechubi chatpa yaba chatpada masadu wabana kaino matorabani aina thungadoriba aina legadoriba sibu kadaidano haduna masa matomta wakhan khalbani nongsu sunglep trabada khara chawbu u makhong amagi marumda mahak ngaktan awaba puthari aduga thamoi sona sukapli mahangna asumna thawai chakna kaptun leringai ngaktan gi matungdadi man leriba u pambisigi hek mathak maktada tonglibu uchik wayasin pangkhong tholei aduga asommarung nomdagi lamhui kayamai khunjenchu adum tari nong purana ngan masu oidibani mikup amagi matungdana mukari kamdori kwak amana makhau pongna khongli aduga manak nakpasida mana koipai pairi Kechubi ngaktang pothage tobani kaplamani adubu makhoigi yaklaba khunjel kayasina kari matongna sibu haduna onkutun yelei khajiktan kakhalakko matamdadi sangtap macha ama leiribadu ure sangtap macha adugi akoibada kwak asina kan makhau pongna khonglimsi tabada Kechubina sang macha amde leini asibu kari leibano kwak asina kan khonglimsibu kari leibano sibu Kechubi panthade yamathuna maglar adu konsilaga chinsilei hojiki sangase manungna thongno sile sangasi ga manungda kanaguma mana yamna wana kan na heba khomagi makholase Kechubina tarare Kechubi khonjendu tammatamda karino tabang mira sara kainu siba karino siba kadomdagino me yengnaba Kechubina kan hone phaglang adugi ahobidagi oirbasu karino khangbra ngambra yengi haduna yengnaba hone adubu ahobi amani lerambadagi madugi makhundudagi mana yengi yelbu matamnadi nupa macha pakhang macha amkhakni makutu thawaka thammi madi malaknarabani mikubase magi asiba numit habdusu oigadoribani masimangna maram oraga kwak asina magi manakta pangkhongda khongmani thawai lakpi haina khangnaba usek adusu manak nakpa swaida adum pairaga lakle ukhong amadasu adum tongi Kechubi khangle mana mateng pangdraba mana kandrabadi nupasi siragani haiba khangmadagi Kechubi pangal thawna phutoktuna thongodu ka khwaire adubu
ꯀꯧꯈꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟ ꯍꯌꯥ ꯍꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯦꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯕ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯀꯟꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯂꯥꯏꯕ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯅ ꯋꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯒꯦ ꯇꯧꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯡꯍꯜ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏ ꯃꯤꯁꯤꯡꯉꯕꯣ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯅ ꯀꯟꯈꯤ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯊꯕꯥꯛꯀ ꯊꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯃꯇꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯪꯗꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯕꯅꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯀꯥꯆꯤꯟꯂꯣꯝꯗ ꯉꯥꯊꯔꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯣꯏꯔꯣꯟ ꯐꯥꯔꯣꯟꯗ ꯄꯪꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯀꯟꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅꯒ ꯃꯊꯕꯥꯛꯀ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯗꯦ ꯎꯔꯤꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯇꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯋ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯩꯒꯥꯗ ꯃꯨꯛꯆꯞ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯠ ꯂꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯕꯅꯤ ꯁꯪ ꯑꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯃꯩ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤꯗ ꯎꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯤꯕ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯕ ꯇꯟꯖꯥꯅꯤ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯎꯗꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯥꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯦꯛ ꯆꯠꯇꯕ ꯄꯥꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯋ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯁꯨꯈꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯒ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯀꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯄꯥꯛ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯇꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯂꯕ ꯇꯨꯡ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯂꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯐꯅ ꯀꯤꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯑꯀꯤꯕꯗꯣ ꯐꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯤꯍꯣꯝ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯇꯩ ꯊꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ
ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯦ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ ꯀꯩꯁꯨꯕꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯎꯍꯟꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯦꯛ ꯆꯠꯇꯕ ꯄꯥꯕ ꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯎꯍꯟꯒꯅꯤ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅꯤꯡꯕ ꯇꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯤꯍꯣꯝ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯖꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤ ꯃꯥꯒ ꯇꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯕ ꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯂꯛꯇꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯈꯣꯏ ꯔꯟꯖꯤ ꯈꯣꯏ ꯀꯨꯛꯆꯥꯎ ꯈꯣꯏꯒ ꯀꯩꯆꯨꯕꯤꯒꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯇꯥꯀꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯆꯣꯝꯒꯤ ꯗꯥꯟ ꯈꯨꯃꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ